Fırat, bak. Bak, ben dün abimin katiliyle yüzleştim Fırat. Hayatını almak istediğim adama hayat verdim. Emin ol yüküm bundan daha ağır olamaz. Olur Fırat. Derviş dün bıçaklandı. Hayat ellerimdeydi. Ama onun ölümüne izin verirsem sanki onun tüm kötülüğü bana miras kalacakmış gibi hissettim. Onca çektiğim acıdan kurtulacağım değil de onunla beraber kirleneceğimi hissettim Fırat. Onun ölümü acılarını dindirmeyecek Fırat. Aksine bütün hayatını kirletecek. Ne olur bunun olmasına izin verme. Ne olur. Ne olur. Hani tertemiz bir sayfa açacaktık. Sen, ben, Güneş, Kerem. Ne olur izin ver. Güneş babasıyla doya doya yaşasın. Ne olur izin ver biz yaşayalım. Fırat. Burada bir tek Tansel değil. Sen de öleceksin, bizi de öldüreceksin. Ne olur yapma. Ne olur bunun olmasına izin verme, ne olur. Derviş nerede? Nasıl bıçaklandı? Dün sen maçtaydın. Ben de kanlar içinde yerde buldum. Apar topar hastaneye götürdük. Sana anlatacak vaktim olmadı. Sana anlatmaya çalıştım. Bana emri veren kayınpederindi. Hadi gidip ona da hesap sorsan. Hadi. Tansel sus. Sus. Hadi Kafkas. Yarın kalan işini bitir hadi. Fırat ne olur dinleme, ne olur dinleme onu. Şahin'i ölüm dövüşüne çıkarmamı halada al istedi. Torununu sakladığın için sana bedel ödetmek istedi. Fırat ne olur. Ne olur beni dinle. Fırat ne olur gitme dinle beni ne olur. Ne olur bak Tansel'in istediği bu zaten. Canını yakmak istiyor, bizim canımızı yakmak istiyor. Bilerek yapıyor bunu, bize zarar vermek istiyor. Ne olur, ne olur. Eğer sana bir şey olursa ben yaşayamam. Lütfen gitme. Suna, karşımda sen bile olsan artık yapamam. Özür dilerim ama duramam. Boşuna uğraşma Suna. Bana yaptıklarını görüyorsun. Bu insanlara yaptıklarını görüyorsun. İşte Kafkas'ın gerçek yüzü. Değiştiremeyeceksin. Merak etmeyin Derviş Bey. Acı çekmeniz şimdilik normal. Ama her şey yolunda. Suna Hoca sizi tekrar hayata döndürdü. Suna Hoca? Evet, Suna Hoca. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben kapıdayım. Çok şükür iyileşeceksiniz Derviş Bey. Aramıza döndünüz artık. Ne oldu? Ne oldu dün gece? Barutçu sizi de bizi de tuzağa düşürdü. Nasıl? İstihbarat almıştık güya Tansel'den biliyorsunuz. Gittiğimizde ne barutçu ne de kafa adamları oradaydılar. Boş yere baskın verdik 3-5 şahsıza. Daha en başından anlamıştım başka işler döndüğünü ama maalesef geç kaldık. Meğer barutçunun asıl amacı bizi dışarı çekip sizi yalnız yakalamakmış. İstediği de oldu. Sizi yalnız yakalayıp öldürmek istedi. Neyse ki başaramadı.
Tansel'in bu işin içinde olmadığından emin misin? Hani Tansel de bizle birlikte ateş altındaydı. Bile bile canını tehlikeye atmaz herhalde. Belki de bizim böyle düşünmemizi istiyor. Ne yapalım Derviş Bey? Alalım mı Tansel'i? Şimdilik Tansel'e dokunmayın. Ama barutçuyu bir an önce yakalayın. Her nerede saklanıyorsa çıkarın o iti. Kendi ellerimle vereceğim cezasını. Hemen Derviş Bey. Dur, bekle. Barutçu'nun bu işe tek başına cesaret edemeyeceği aşikar. Arkasında kimler var? Hepsini gelip teker teker anlatacak bize. Eğer Tansel de cürümüne bakmayıp bu işe bulaştıysa onun da ağababalar gibi bileti kesilecek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı Derviş Bey. Tansel Bey kusura bakmayın. Yetişmek için elimden geleni yaptım. Duman kes. Kafkas. İpini kendi elleriyle çekti. Bu yaptıklarının hesabını bizzat kendim ödeteceğim. Ben bir doktor çağırayım Tansel Bey. İstemez. Anlaşılan o Kafkas denen herif benim daha kim olduğumu öğrenememiş. Ama öğrenecek. Ona Tansel Başaran kimmiş öğreteceğim. O yaralar kabuk bağlamadan onun kalbinde öyle derin yaralar açacağım ki ayaklarıma kapanacak affetmem için. Planınız nedir? Önce şu hayatımızı garanti altına alalım da Derviş barutçuyla işbirliği yaptığımızı önünde sonunda öğrenecek. Onun için Kafkas'la Derviş'i aynı anda yakalayıp aynı kafesin içine sokmalıyız. Sonra da karşılarına geçip keyifle izleyeceğiz. Dün gece yapılan operasyonda yakalanan çete üyelerinin sorgusu tamamlandı. Zanlıların 14'ü tutuklu, ikisi tutuksuz yargılanmak üzere mahkemeye sevk edildi. Yasa dışı dövüş organizasyonunda yer alan Şahin Usun'un kendi sıkletinde 2 bölge şampiyonluğu, 1 Türkiye ikinciliği yer alıyor. Durumu doktorlar tarafından takip ediliyor. Geldim. Fırat. Zafer evde yok. Salondadır. Zafer'le konuşmaya gelmedim hocam. Seninle konuşmak için geldim hocam. Benimle mi? Ölüme terk ettiğiniz çocuklara böyle bir seçenek sundunuz mu? Fırat ne olur. Ne olur. Ne olur yalvarırım sana Fırat. Ne olur bırak yapma. Fırat. Hangisi sensin? Fırat mı? Kafkas mı? Bakıyorum Kafkas'ı dizginleyememişsin. Yo, dizginledim. Dizginlemesem hastaneye gidip Derviş'e çoktan çökmüştüm.
Ama parmakların kıpkırmızı, çıplak elle yumruk atmışsın. Bunlar Tansel içinde. Anladım. Demek Kafkas'ı dizginleyememişsin. O da çok hak etti be hocam. Ne yapayım? Peki sen niye geldin? Parmaklarına pansuman mı yapayım? Bu iş böyle bitmeyecek hocam. Biz yumruk atarak deviremeyeceğiz dervişi. Ha şunu bileydim. Derviş yaptıklarının cezasını çekmek zorunda. Yoksa durmayacak. Şahin şanslıydı çünkü biz yetiştik, kurtardık. Ama kafese soktuğu diğer gençler Şahin kadar şanslı olmayabilir. Onca genç heba olacak hocam. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ziya komiserle görüşmek istiyorum. Artık bir şekilde Aladağlı'yı devirmek zorundayız. Bu işi bitirmek zorundayız. Fırat emin misin? Hiç olmadığım kadar. Biz Ziya ile bir plan yaptık. Eğer sen de bize yardım edersen dervişin sonu geldi demektir. Oğlum siz ne yapmaya çalışıyorsunuz lan? Ha, amacınız ne lan sizin? Sen buraya ait değilsin usta, anlamıyor musun? Sen bu salona geldiğinden beri her şey mahvoldu. Defol git lan! Ya bu deveyi güdersiniz oğlum ya da hep beraber buradan defolup gidersiniz. Senden bir alt olmaz Dingo. Vazgeç bu boksör olma sevdasından. Kendini de beni de rezil etme. Rakibi Zafer Günaltay'a adeta kum torbası muamelesi yaptı. Günaltay yine kaybetti. 7, 8, 9, bakalım. İnanılmaz bir maç. Zafer Günaltay 14 saniyede knockout buldu değerli izleyenler. Zafer, benim sana verecek kızım yok. Hadi yolla. Bir şey mi oldu? Bir şey yok. Benim hayatımda hiçbir şey yok. Ya bak Şahin meselesine üzülüyorsan Suna söyledi iyileşecekmiş dedi. Yapma lütfen Zafer ya. Ben sorun benim. Sen misin? Ne oluyor? Bana bir anlatır mısın lütfen? Ben bu hayattan çok ne olmak istedim biliyor musun? Boksör olayım istedim. Anladın mı? Öyle şampiyonluk değil ha. Bayağı bildiğim meslek olarak boksörlük yani. 3 maçtan birini kazansam yeter dedim kendi kendime. Yememi, içmemi, antrenmanımı ona göre ayarladım. Çalıştım, didindim. Çıktım. Şu ringe çıktım ben. Kaç saniye? 14 saniye. 14 saniye ayakta kalabildim. Bence kendine gereksiz yere yükleniyorsun Zafer. Ne yüklenmesinden bahsediyorsun Nurgöz'üm sen ya? Haksızlık ediyorsun kendine Zafer. Neyin haksızlığı ya, neyin haksızlığı? Neredeyse hakemin sayması kadar ayakta kalamadım ya. Neyin haksızlığı? Zafer. Ya Zafer... Zafer demedim. Dedim tamam ulan. Ben boksör olamayacağım, o belli dedim. Ben madem dedim o zaman ben bu ringin dedim köşesinde durayım dedim. Bu ringin de köşesinde durayım dedim. Hayatın da köşesinde durayım dedim. O günden sonra da
Böyle hem ringin hem hayatın köşesinde, uçurumun köşesinde durur gibi durdum. Sonra babam geldi bana burayı verdi. 40 yıllık emeğini adam bana verdi. Tek bir şey istedi. Buranın ruhuna bir şey olmasın dedi. Borç harç verdi ama verdi yani. 40 günde ben ne yaptım? Bak Kerem'e. Araya salonla nifak tohumu girdi. Bütün salon bir tarafa, Kerem bir tarafa. Şahin nerede? Herifi kafes dövüşünden topluyoruz. Ağacın kenarından alıyoruz. Borçlar arş alaya geçti. Ulan dedim bütün bunlar böyle. Gönlümün işleri yolunda, gönlümün yolu sağlam dedim. Ve hale bak. Ulan ben babanın yerinde olsam... böyle bir damat ister miyim ya ben? İstemem. 14 saniye dayandın demek ha? Ben senden daha kötü birini tanıyorum. Kimmiş acaba, kimmiş? Ben senin gözünün içine 10 saniye baktım ve nakavt oldum. 4 saniye daha dayanıklısın benden yani. Zafer hocam, hadi kalk ayağa. Hadi. Hadi bakalım Zafer hocam. Kalk. Bu salonun borcu senin borcun değil. Bu salonun borcunu sen yapmadın ki. Bunu birlikte çalışacağız, çabalayacağız, ödeyeceğiz. Zaten en kolayı bu. Ya sen kendi ağzınla söyledin. Babanın burada 40 yıllık emeği var, tecrübesi var. Ama sen 40 günde babanı aratmadın. Kendini bu kadar harcatmam, izin vermem. Ya senin öğrencin şampiyona da yarıştı. Zafer, ben oradaydım. Daha ne olsun? Haksızlığa uğradı evet. Ama hepimizin şampiyonu o oldu. Bunu sen başardın. Anlıyor musun beni? Hele en son maç. Hepimiz Kafkas'la seninle ne kadar gurur duyduk. Ben, Yaman Hoca, Nesli, bütün memleket. Ve babam. Babam mı? Babam. Babam seninle çok gurur duydu Zafer. Ya siz öyle bir şey yaptınız ki taş olsa zaten gurur duyar. Ne dedi biliyor musun? Zafer oğlum eğer müsaitse akşama gelsin. Oğlum mu? Oğlum dedi. Zafer oğlum. Anladım hocam, gayet iyi anladım. O zaman ben harekete geçmek için sizden haber bekliyorum. Tamam. Ben Ziya ile konuşuyorum. Sonra sana haber veririm. Evlat. Kendine dikkat et. Hocam, Evet, ne oldu? sana haksızlık ettim. Derviş konusunda şüphe ettim senden. Yanlışa düştüm. Ama senin yerinde kim olsa yanlışa düşerdi. Yani 30 yıllık kirine beni kurban etti derdi. Ayrıca ben de kendimden şüphe ettim. Sen şüphe etmişsin çok mu? Küs değiliz değil mi? Ben
hatayı bir defa yaptım. Ve 7 yılımız heba oldu. Şu saatten sonra ne gönlümden ne de gözümden düşersin. Yani ölümden başkası giremez aramıza. Kafkas. Acele et Rüzgar. Barutçu yarım bıraktığı işi tamamlayabilmek için çoktan harekete geçmiştir. Hiç merak etmeyin, tedbirliyiz. Hastane yönetimiyle görüşüp koridordaki bütün odaları boşalttım. Bütün girişlere adamlarımızı yerleştirdim. Sizle irtibatta olan sağlık personelinin isimlerini ve fotoğraflarını korumalara dağıttım. Bu kata bizim onayımız olmadan hiç kimse çıkamaz, güvendeyiz. Güvendeyim ha? Ben mi güvendeyim? Maç gecesi de güvendeydim. Her şey senin kontrolün altındaydı Rüzgar. Barutçu ve işbirlikçileri yaşadığı sürece hiçbirimiz güvende değiliz. Sen de şovu bırak, o herifi bul ve getir. Anlaşıldı mı? İçeriden bir haber var mı? Yok efendim. Kimse konuşmuş mu? Rampa İsmail'in adamlarının da ilk ifadelerine ulaştım. Hiçbiri adınızı vermemiş. Sen yine de tedbiri elden bırakma. Polis benim adımı almak için üzerlerine gideceklerdir. Ellerimiz üzerlerinde olsun ki çenelerini kapasınlar. Cezaevindeki adamlarımız himayelerini aldılar. İçeride iyi bakıyorlar. Güzel. Mavi sürekli Fırat'ı soruyor. Görüştüreceğimizi söylemiştik. Fırat hala aklında yok mu? Yok Derviş Bey. Sen Mavi'yi oyala. Yapmamız gereken şeyleri yapalım. Fırat meselesini sonra hallederiz. Güneşciğim, geç oldu artık. Hadi yat. Baban gelince uyandıracağım seni, söz. Babam geldi. Güneşciğim, ne konuştuk? Kapıyı açmak yok. Bekle bir bakalım. Güneş nerede? İçeride mi, iyi mi? İçeride iyi. Baba! Aslan oğlum benim. Oh, çok özledim seni. Nerede kaldın? Niye gelmedin dün gece? Çok bekledim seni. Gelemedim oğlum, kusura bakma. Halletmem gereken bir iş vardı. Affet beni. Küsmedim ki zaten. Sadece seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Gel bakayım buraya. Hadi geç otur konuşalım seninle biraz. Aslan babam benim. Nasıl yendin ama o adamı? Televizyondan herkes senin için konuşuyor. Bir sağ vurdu, bir sol vurdu diye. Niye sevinmiyorsun baba? Şampiyon oldun, yine sevinsene. Seviniyorum oğlum. Hayır, sevmiyorsun, anladım ben. İçeceğiz diye sevmiyorsun. Sana bir sır vereyim mi oğlum? Gitmiyoruz. Hiçbir yere gitmeyeceğiz. Ama ben çok sıkıldım buradan. Profesör de sıkılmış. Burada mı kalacağız yani? Bak güzel oğlum. Yarından sonra yepyeni, çok güzel bir hayata adım atacağız. Az daha sabret, tamam mı? Tamam ama sen de akşamları burada kal, olur mu? Tamam, olur. Gel bakayım buraya. Tabii canım, tabii. Yurt dışında boks yapacakmış artık. Televizyon söyledi az önce. Bir de o maçlar var ya, Türkiye'dekinden daha çok kazandırıyormuş ha. 10 katı falan. Yani artık ne yapalım? Şampiyonu yengesiyiz artık. Olacak o kadar. Çulda oturacak halimiz yok. Abimiz o bizim. Ay Serhat geldi. Ben şimdi kapatıyorum, tamam mı? Konuşuruz.
Ay ben de çok üzülüyorum o çocuğa, o gariban çocuğa. İçim parçalanıyor vallahi. Serhat'a da belli etmemeye çalışıyorum ama vallahi ciğerim parçalandı. Sabaha kadar uyuyamadım. Çok kötü oldum. Ay Serhat'cığım. Serhat geldi. Ben kapatayım Gülsüm. Tamam. Onun da selamı var. Haber var mı Serhat Şahin'den ha? Ne dedi doktorlar? Umut var mıymış? Vallahi işte Allah'a emanet diyorlar Mücella. Uyanmasını bekliyoruz. Ay inşallah. İnşallah. Ya bir şey söyleyeceğim, ben acayip yorgunum ya. Gideyim azıcık yatayım mı ben? Tamam uyusan. Telefonu da başının ucuna koy. Belki bir haber gelir Şahin'den. Tamam. Tamam. Hadi canım. Ya aşkım, böyle biraz fazla mı günlük kıyafet oldu bu? Bir takım elbise falan bir şey giyseydin. Ne olmuş ya halime? Fıstık gibi giyindim geldim buraya. Ne olmuş halime? Ya bak o takım elbise beni bunaltıyor. Kravat nefes alamıyorum. Babanla zaten geriliyorum. O kravatla beraber nefes alamıyorum ya. Kötü mü olmuş böyle? Değil de yani ne bileyim. İyi etmişsin, iyi. Holding sahibi misin sen? Boks hocasısın. Ne işin var takımla? Değil mi yani? Otur. Yemekten sonra kahveleri içerken bir tavla atarız. İddiasına ama. Ben çok tavla bilmiyorum da dama filan odada da Nesli'ye bile yeniliyorum Allah Tahsin amca ya. Aferin lan. Maşallah. Hiçbir kötü alışkanlığın yok. Aferin. Düşündüğünden de iyi adamsın. Eh be Tahsin Efendi ya. Ne gereği var şimdi bütün bunlara? Çocuğa sorsan söylerdi zaten sana. Hadi neyse. Hadi buyurun sofraya. Sofra hazır. Hadi kalk Zafer, kalk. Hadi şöyle buyur. Bu tarafa. Durduramazdım. Nereden biliyorsun? Şahin bana her şeyi anlattı Kerem. Bana aşık olduğunu söyledi. Ben de ona karşılık veremeyeceğimi anlattım. Sonra da salona geleceğim diye beni geçiştirdi. Sonra o maça çıktı. Ya ne yapacaktın, ne yapabilirdin? İntikam bir kaçma yöntemidir oğlum. Bu kadar yiğitseniz eğer alacaksın Şahin'i yanına, omuz omuza, anladın mı? Kendi sikletinizde şampiyon olacaksınız. O adama en büyük dersi de böyle vereceksiniz. Şahin bu salona geri gelecek. Herkes de burada olacak. O kadar. Sen maçı ayarlamayacaksın ya. Oğlum sen beni dinlemiyor musun lan? Artık benim hocam da, yol göstericim de sensin baba. Senin bana bıraktığın umuttan başka dayanağım kalmadı. Vallahi ne yalan söyleyeyim. O Yunanlıyla yapılan maçı kazandınız ya, pek bir gururlandık. Eyvallah Tahsin amca.
Memlekete, vatana hizmettir bu. Spor deyip geçmemek lazım. Köşe falan deyince pek itibar etmemiştim. Ama mühim bir işin var senin. Boksta Tahsin amca köşe çok önemli köşe. Köşe adamı olmak çok önemli bir şey. Salonda işler nasıl gidiyor Zafer Hoca? Salonda nasıl gidiyor Tahsin amca? Vallahi çok iyi gittiğini söyleyemem yani. Babam sağ olsun bir enkaz gibi bir şey devretti bana. Bayağı borç harç yani. Bakalım uğraşıyoruz yani. Zafer niye öyle diyorsun ya? O kadar da değil abarttığın kadar. Ya ticarette birazcık borç olur değil mi baba? O kadar ufak tefek borçlar olur. İşte bizimki ufak tefek değil ya Tahsin amca. Bayağı bir borç yani bildiğin yani. Enkaz diyorum ya enkaz yani hakikaten. Bir de ne kötü biliyor musun Tahsin amca? Yani para mara bulunur da insanla uğraşmak o kadar sıkıntılı bir şey ki. Salondaki çocukların hepsi genç. Zapt etmesi çok zor. Bir de böyle hani ıslah evinden çıkmış, içeri girmiş, çıkmış psikopat tipler yani. Onları zapt etmek daha da zor oluyor bizim için yani. Hepsi mi yahu? Yok hepsi değil de yani işte bizim Kerem var. Ondan sonra Kerem dışında hepsi öyle. Ya Allah inandırsa seni geçen gün şey oldu. Bizim Karabela Şahin diye bir çocuk var. Kalkmış neye bulaşmış biliyor musun? Kafes dövüşüne bulaşmış. Hayda kalk git onu kafes dövüşünden çıkartmaya çalış. Çıkart al götür hastaneye eli kolu kırılmış çocuğun. Aldık acile götürdük. Acile bunu içeriye aldık. Kapıda bekliyoruz. Çıktı mı çıkacak mı sağlam mı çıkacak ölüm mü çıkacak başımıza bela mı olacak? Deme ya. Ya. Zafer. Ha. Tatlı bir şeyler. Ha tatlı çok güzel olmuş. Elinize sağlık vallahi. Bizim Kafkas bütün bu mevzuları bitirebilir aslında. Yani biraz gelse işinin başında dursa, ben illa gideceğim diye tutturmasa yemin ediyorum Tahsin amca bak dünyanın zirvesini zorlarız. Bak net zorlarız yani. Adamda öyle bir kabiliyet var yani. Ama onda gitmesi lazım. Ya al sana. Niye git? Ya alengirli bir iki durumu da var. Şimdi onlara canınızı hiç sıkmayayım da yani gitmesi lazım. O yüzden o gidince de Tahsin amca biz iyiyiz fena değiliz yani. Bir şekilde kendi yağımızı kavruluyoruz işte yani. Ah be Zafer. Bir sorduk bina işittik. Ya. Borçlar, suça karışmış öğrenciler, kafes dövüşü, alengirli işler. Yani çok da öyle de değil de yani şey olarak sen de hani samimi de şey olunca çok derine mi indim ben be bir kere de acaba? Öyle bir şey mi oldu? Vallahi helal olsun. Helal olsunluk da bir durum da yok aslında yani. Bu kadar derdin tasanın içinde böyle büyük bir maçı kazanıp bu memleketi gururlandırmak her baba yiğidin harcı değil. Eyvallah Tahsin amca sağ olasın. Baba. Sen şaka mı yapıyorsun? Ne şakası kızım? Bu kadar derdin tasanın içinde ben düşünsem yatağa düşerdim ya. Boks maçını da. Bir de derdine gönül derdi eklendi benim yüzümden. Estağfurullah Tahsin amca ne demek? Ama artık bitti. Bundan sonra ben de senin baban sayılırım. Aile olacağız yakında. Aile olacağız derken hani şey gibi mi hani gelip bir daha isteyebilirsiniz hani siz aranızda evlilik olabilir anlamında mı aile gibi olmak? Yok isteme falan. Verdim gitti. Gel öp bakayım elimi. Tahsin baba ya. Tahsin amcam. Amca yok. Damat. Baba diyeceksin baba. Tahsin baba. Ha şöyle. Öpeyim anacığım. Ay bu şapkada başına bir şey oldu. Bu şapkada. Olsun. Öpeyim babacığım. Kerem. Ne haber hala? İyi sayılır. Barış'ı aradım şimdi. Şahin'i sordum. Nasılmış durumu?
Şimdilik aynı sayılır. Sen ne yapıyorsun burada? İyi görünmüyorsun. Hiç iyi değilim be hala. Nesli mi? Nesli. Ama dertler bir değil ki. Şahin de var tabii. İyileşecek bir tane. Tekrardan açacak gözünü, merak etme. Ama biraz zamana ihtiyacı var. Bütün dertler üst üste geldi be hala. Şahin, salondakiler, Nesli. Neye üzüleceğimi şaşırdım artık. Kafa, gönlüm allak bullak. Bir de bana sor. Sen böyle konuştuğuna göre sende de durumlar pek iç açıcı değil ha? Fırat abim. Bu olaylar bize kendi gerçekliğimizi anlatıyor sanırım. Karşımızdakinde bir insan olduğunu, hayal kırıklığına uğrayabileceğimiz, gözümüzde çok da büyütmememiz gerektiğini anlatıyor galiba. Belki de kimse mükemmel değil be hala. Biz onları öyle görmeye çalışıyoruz. Anlaşıldı. Bu gece evde dertleşme seansı var sanırım. Hiç fena olmaz biliyor musun? Kahve var mı? Tam Özer ailesine yakışır bir kahve aldım. Şimdi içersek onları 3 gün 3 gece durmadan dertleşiriz. De halacana bir kahve yap o zaman. Yapayım hala.
Derviş Bey. Erkencisiniz. Derviş Aladağlı. Yasa dışı dövüş ve bahis organizasyonu kapsamında yapılan soruşturmada hakkınızda ihbar var. Avukatınız arayabilir. Eğer yoksa avukatınız sizin için temin edebiliriz. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.